Awe den HR nos ta kombersando ku Timothy Matthew i tambe Ghislaine Gomez riba diferente tópikonan di área di HR. Timothy, Ghislaine, wèlkòm. Último edishonnan nos ta papia over di diferente tópikonan ku ta keda bien bèk den e parti di HR. Por ehèmpel, vakaturanan bo ta wak bèk. Nos ta duna sessionsnan tambe di tips kon pa apliká bo CV, kòrda bini na tempu. Awokinan mas i mas yegando na fin di aña, nos ta na final di òktober, te drentando novèmber, yegando desèmber, tin hopi vakatura riba e social media. Hopi vakatura ta wòrdu publiká. Kon aboso ta eksperensiá esaki? Timothy, kon bo ta eksperensiá? Prome danki pa invitashon. Kon mi eksperensiá esaki e ta ku from an HR perspective e ta un tiki e ta no ke ta scary pero e ta un tiki alarmante pa wak ku ainda serando e aña ainda sierto posishonnan ta bo ta wak nan e vakaturanan riba social media. Foral den areanan unda bo sa ku e e arbeidsintensiviteit di ser humano ta hopi importante. Anto mi ta papia awor aki foralmente den sektor di horeka. Kuminsá ku semper ta un challenge pa haña sufisiente hende. Pero bo ta wak hopi biaha e mesun vakaturanan, e mesun job titlesnan ta keda reaparesé, aparesé, aparesé. Dus esei ta ya trese un un big question bon unda e challenge ta. No tin hende òf tin hende pero no ta kapabel sufisiente. Dus it's a challenge. Pero no mi ta mi ta agree ku bo ku aña ta nos ta drentando ultimo kuartal di 2025 anto tin hopi vakatura ainda. Sí, tin hopi vakatura. Gislene, kon abo ta wak esaki? Mi mi por konkorda ku loke Timothy ta bisa no, bo ta ta wak vakaturanan kumiensa e aña nan a habri, nan a sera, en bes lo si bo scroll buska bo ta bolbe topa nan, dus esei ta bisa mi hey nan nan a haya un hende of ta ta den e proseso aki te e no a resulta, nan ta bolbe post e vakaturanan. I ta vakaturanan hopi divers, bo no por bisa hey esakinan ta solamente vakaturanan pa e parti ku ta mas administrativo òf e parti mas di labor manual, bo ta wak tambe hopi den e parti loke ami tin project management bo ta wak vakaturanan mas i mas ta sali di project management, kordinashon, dus buskando un hende ku no solamente un skill set pero un hende ku tin mas un bista amplio, hendenan ku ervaring. Of ku a pasa den diferente tipo di ervaring pa por tin un bista. Dus e ta duna bo indikashon si ku e merkado ta pidi un bepaalde kapasidat ku te ainda e merkado tampoko no por deliver. I esei bèrdat ta pone bo kumsa kuestioná unda esaki ta pasobra nos no por bisa ku e knowledge no t'ei òf e knowledge no a krese òf òf e no ta aplikabel. Bera un fenomeno pa hasi hopi pregunta. Sí, mane awe mes bo ta scroll riba social media y bo ta wak bek mane bo ta bisa e mesun title ta bin bek pero den diferente compania. Bo ta wak tambe e ta bolbe ripiti. E mesun compania bo ta ta bolbe habia. Tin ora nan ta bisa si compania ta creciendo por ta asina tambe pero e por ta tambe cu e otro companianan cu tin mesun titulo no ta no ta creciendo pero no ta hayando e mesun hende. Kico ta pasa ora cu bo no ta haya hende pa vervul e vacaturanan aki? Esun cu ta trahando tin cu haci mas trabou. E multitasking cu bo ta yamando mas nan ta cover mas cu un funcion y poco poco nan ta cuminsa yega tambe e parti di curpa ta cansa, e mente ta cansa, curpa fisico ta cansa y ora bo ta yega na e parti di e mental health. Pa preveni un burnout tambe. Pasobra ora bo tin un otro gap ku ta bai bin aserka riba dje. I mas i mas bo ta wak e topiko di mental health tambe ta bin dilanti, dus wellness en mental health ta bin dilanti mas i mas den areanan aki tambe. Sa si abo ta maki mi parti di wellness ku mental health tambe den area? Sigur ku si. I bo ta bo tin ful bo rason ena ora bo dor di e tekort ku tin di di trahadó bo ta haña ku esun ku ta einan no solamente ta hasi mas un trabou pero ta traha oranan mas largu tambe. I ami ta bisa hopi bia ami lo konsehá kompania pa ora di temporada ta ki slow purba di pusha bo hendenan bo sa tuma bo vakansi bo sa rust uit kikoni pero si bo tin tekort na personil e ta hopi difisil tambe pa bo sa akomodá bo bo personil kesei. I klaramente e fatigue ta kick in anto ku fatigue ta bin yen otro Konan ku ku ta kousa e performance, e salud mental, salud físiko, salud emoshonal, salud psíkiko tambe di empleado. Tur esei ta hunga un ròl anto hende ta bai val uit. Dus e ta e ta un ripple effect. Pero e pregunta ta oke kiko nos, no solamente komo HR pero komo representante di kompania ku ta responsabel pa nos human resourcesnan, nos trahadónan, kiko nos por hasi pa prevení òf limitá. Pa nan yega na e punto einan di lokual Amaryllis ta menshoná. Un voorbeeld ta burnout. Sí, burnout, korekto. Sí. Di otro banda tambe, kon kompletá e merkado tambe tambe por wak tambe komo un challenge den kompanianan. E pregunta ta kon nos por hasi e trabou otro pa yega e metanan ku nos tin. Nos hopi biaha ta konforme i akustumá den traha un sierto manera, den hasi un funshon den un bepaalde manera. I ku e druk di e merkado ku tin, mi ta kere e ta tambe sí un challenge pa pensa, ok, nos mester hasi e trabou aki di e manera aki òf tin otro mas manera pa hasi. Er zijn meerdere wegen naar Rome. I esei tambe hopi ta nifiká bai bèk na mesa, sinta ku trahadónan, pasobra no solamente esnan ku ta pensa, pero tambe sinta ku trahadónan, pasobra trahadónan tin ora tin hopi mas shortcuts pa hasi un trabou ku nos ta pensa, no? Nan ta skilled den loke ta e trabou di nan i nan lo por bisa bo presis nan ta hasi trabou. Aha, ku esaki no mester òf esaki mi por hasi otro. I por ta esei ta nifiká ku e funshon ku nan tin ku kambia. Tin ora esei ke men un extra pa nan tambe, pero si nan por yuda bo pensa den hasi un manera mas mihó, mas lihé, otro, pero yegando e doel ku bo tin, mi ta kere esaki tambe un invitashon pa hey, wak e parti ei, paso e ta keda un challenge, mi ta kere no solamente na Aruba, si bo tambe mundialmente, Mundialmente, tur kaminda ta e mesun grito, nos falta personal skilled, dus kualifiká pa funshoná. I AI no ta bai kita tur trabou, no? No, Si sigur bo wak no. e vooral e partinan e labornan, ban bisa di electrician, un plumber, hende asina, e robot ei no ta bai no por vervangen. hasi. No. Dus e ta un hecho ku nos tin ku prepará nos mes tambe pa un merkado laboral diferente. Sí. Kual ku no tuma nota di dje tambe ta ku, por ehèmpel, ta tin un par di kompania di Aruba ku a bai último e FRED na Hulanda pa tambe recruit studiantenan na Hulanda òf hendenan ku ta trahando kaba na Hulanda pa bin bèk Aruba. Anto tin vários kompania di Aruba tambe ku a bai pa buska nan pa bin bèk. Pero hopi biaha e challenge einan ta mas grandi, tin mas oportunidat ku ora bo bin bèk Aruba. Dus esei tambe m'a tuma nota di dje último. Abo konosé hende ku a bai FRED? No ku mi konosé, pero mi sa di kompania ku a bai, pero papiando di hopi aña atras, ku tempu ku mi mes a bishitá FRED, tempu ku mi ta studiante ainda na Hulanda. E ta, manera di bisa, it's a different ball game trahando na Hulanda i kuminsá bo karera profeshonal ku bo bin bèk Aruba. Anos na Aruba ku echt ku man habrí ta warda nos yunan di tera bin bèk, pero nos mester hopi honesto tambe ku nos mes, ku hopi kos ku nan ta ofresé nan, vooral ora bo kaba studia mes, ku nan kasi nan no por haña oportunidat ei, kual ta komprendibel. Then again, bo ta un grupo ku ta keda un par di aña, nan ta bouw op een ervaring, nan ta bouw op een spaargeld genoeg, nan ta bin bèk. Bo sa nan met elogiá nan pa hasi e big step bin bèk. Bin bèk, yes. Pero e ta keda un challenge i mi ta kere ku evento na manera FRED en tin mas di nan tambe asina, ta bon. Ta spesialmente bon vooral pa nos yunan di tera ku ta biba afó, pa nan sa tambe kiko eigenlijk ta e wens ku nan, kiko ta e behoefte ku nan pa profesionalismo, ki skill set nos ta buskando. Dus mi ta kere kone semper ta mi ta elogiá nan. Dus ta yuda nos komo HR na Aruba tambe pa orientá tambe, hey, pero okay, kiko ta nos, so nos ta nos competition lokal òf den regio. Pero bo tin ku kiko ta bo competition ku ta hasi ku e persona ei, e meneer arubiano òf mevrouw arubiano ku ta biba na Alemania mes, kiko no ke bin akinan? I si ta algu ku ami tambe ofresé, why not? Just do it. Dus esei ta e tricky. Nos no biba ta focus porque kiko ta stroba nos akinan, pero hey, there's a lot more. Sí, tin a lot more. Sí, i kòrda arubianonan ku ta biba afó ta hasi un karera, ta siña kon ku akinan bo no por hasi, no pa desgabá Aruba, pero gewoon bo ta haya un merkado diferente, bo ta haya, den mi kaso, proyektonan diferente, mas grandi, mas kompleho, multinashonal, internashonal. Ta kon ku por ta na Aruba ta un òf dos biaha den bo karera bo por haya. Dus di un banda bo ta bisa, ok, great, duna nan e chance pa nan haya ervaring ei pa ora nan bin Aruba, bo ta Nan bin bon ekipá. Comfortable i bon ekipá. Pasobra Aruba ta keda un isla chikitu. Dus di esei mi no ta bisa mester tin miedu, laga nan un ratu pa nan haya nan ervaring, pero ora pa bin bèk tambe ta Open pa scucha e feedback, pasobra e ervaring y e experiencia cu nan tin, un hende cu a djis traha na Aruba so no tur ora tin. Y nan por duna bo dus informacion y ideanan otro con pa haci con nan procesonan, proyectonan den un compania. Dus y nan y nan por ta nan por yuda bo tambe bay den un un caminda nobo. Sí, y nan, sí, y nan no ta bin e parti di edad of tin tanto aña di servicio, pero ta bin cu otro tipo di experiencia. Correcto, correcto. Y esey, esey, Gislin, bo ta, bo ta, bo ta so right on that, cu mi experiencia ta cu ora nan e profesional ey no wordo busca djafo, doesn't matter di unda, nan bin ki nan, nan ta bin cu expertise, nan tin full un otro bista riba e mesun, mesun problema cu tin cu nan. Nan a wak e nana pero di diferente manera y locual mi ta ripara hopi bia cu tin nan ta encontra dificultad tegenwerking ora nan kier share e concepto y ideanan cu nan experiencia den e compania local. Anto esey te ora esey ta werk demotiverend pa nan anto bo kita pasa ya nan ta they quit. E hende ta e ta hende ta kita su mes no pasobra mi no ta duna mi input cu mi por cu mi ta sinti cu mi por duna pero mi ta Ok, bo ta tuma, mi ta cuminsa trek terug poco poco. Esey tambe ta un. Y esey ta locual locual ta worde bisa tambe cu e compania cu ta bay si bo bay berdad bay recruit afo bo mester hopi open pa whatever you bring in house be open for it accept it and hey there's a lot of stuff cu nos por siña di otro. Sigur, sigur. Un otro topico cu tambe mi ke trece dilanti ta por ehempel trainingennan of bisa conferencianan cu ta worde organisa. Pa ku empleadonan forma parti di dje, sea ta development di e kompania, development di un parti di e kompania òf development di e persona individual. Lokual ku mi ta tuma nota ta ku hopi biaha na fin di aña tin un hopi tipo di diferente konferensia ku bo ta haya ku bo no sa kua pa bai. I bo ta haya hende ta bisa mi, wara mi ke bai esei, mi ke bai esei, pero mi e ta mesun dia ku esun aki tambe mi ta bai mitad di esei, mitad di esaya. E ta un eigenlijk e ta interesante y e ta importante. Pero mi ta wak cu si tin un manera un particion di e conferencenan durante di e aña, e compania por tin un miho planning tambe. Ok, Gislin abo ta bay luna di maart, april, Timothy abo ta bay juni, juli. Y ora bo tin un bon planning tambe pa cu esaki. Peticionnan di training tambe. Mesun cos na final di aña bo ta wak di e ultimo kwartal tin hopi development cu no a tuma lugar ainda den e aña, den e Tiki lunanan nos tin ku purba di make it happen. 2026 ta un bon momento pa traha full un planning pa full e aña, anto bo pone personanan individual ki momento bo ta bai hasi ki desaroyo. Kon abo ta mak mee esaki tambe? Dos kos. Personalmente mi a traha den un kompania ku ta tene basta bon reglá. Dus di antemano bo ta geef aan kiko ki ta e Programanan ku bo ta interesá pa atendé, sea ta lokal òf internashonal. Budget ta wòrdu trahá, anto ta wòrdu mirá oke wak nos tin tantu budget, oke bo di ku kis. Bo sa saka di plaka ku tin, kua bo ke bai. Anto nos ta planea, anto bo ta bai. But then again atrobe mi ta kere ta algu ku ta sluit aan riba un tema ku nos a yega kombersá di e performance evaluation i development di persona, ku den e gesprek ei hopi biaha e ta wòrdu komentá, pero no hopi ta wòrdu. Bo pa nesita ora komentá pero no tin mucho follow up riba dje. E follow up ta tuma lugar na final ora oh yes ainda berdad nos a tin esei pa hasi. Bo sa dus mi ta kere inderdaad si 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 wòrdu planeá di di trempan durante aña in all fairness bo bisa e empleado tambe di trempan kaba tene bo sa nos a planea tantu budget pero bo sa bo sa diesdos bo sa tres nos a manda. Anto ora bo sa bo ta buska un manera kon bo ta bai selektá kiko anto ken por bai. E ta gaat gepaard ku e budgetering, lokual si mi ta ripará ku a sosodé hopi tambe den mi eksperensia, ku na final di aña ora bo tin ku bo tin ku kaba e plaka di budget pasobra next year you're not gonna get it. Si bo demostrá ku bo no a usa e, otro aña bo no mester di dje. So e ta kuminsá spending. So e ta un tiki e ta bira un tiki ongestructureerd, un bichi chaotisch. Pero daar niet van, mi ta kere un bon planning y un bon duidelijke budget na e departamento toe. Bo sa saka e budget ku tin pa training, pa development of gewoon pa congres, whatever. Anto planea tantu hende por bai, saka e kostonan. Anto mi ta kere ora bo por evita hopi e last minute rush di fin di aña ku berdad manera ora ki mi a wak si no hopi ta pop up riba social media mi mete hopi gana di bai hopi no mi sa no por bai no. Korekto. Gisley, kon abo ta maki mi? Ja, ami a pasa organisashon ku tin bo arbeidsvoorwaarden, bo ta haya bo budget, bo mes ta plania, dus ta na bo pa bepaal e drukte. Mi a pasa den organisashon ku bera na fin di aña e plaka tin ku wordo kaba, te ora e drukte ta bin. Ja, aki na tambe mi ta traha un proyekto di organisashon ku mi ta bisa great. Na komienso di aña e planning ta wordo mandá, e ta wordo bisa tambe kiko ta groeps dus groepslessen ku tin ku worden gevolgd, opties ta worden duná den sierto nivel i tambe e parti individual ta worden bisa esaki ta bo opshonnan and you make sure you do it. Dus e ta posibel pa planta sierto kos adelantá, lagando bera ainda nog e parti di ku pa kaba e budget, por tanto fin di aña tambe algo extra, pero e ta plannable i mi ta kere esaki ta bai back na tambe e cyclus ku bo ta sinta ku trahadó den honestidad i ban papia di loke ta bo kresementu i bo karera. I mi no ta kere ku tur kaminda ta pasa desèmber, anto desèmber otro aña nos ta evaluando door di esei nos tin e drukte. Mi por imaginá tambe ku bo ta sinta ku bo empleado durante aña i ku ban bisa na mei, yüni, yüli nos ta delineá kiko de verwachting pa otro aña. Dus dunando ambos banda sintá na mesa sufisiente tempu pa buska algo ku ta aplikabel dentro di e margen di budget ku tin. I pa haya tempu pa desaroyá despues tambe di budget. Esei tambe ta un parti Esei ta un bon importante punto, di I di dje. Parti individual, pero tambe den grupo, no? Pasobra nos hopi ta pensa di nos ta bai un konferensia individual, pero tin training nan ku tambe bo por invitá un spesialista bin i tambe un training den grupo, kual In-house, tambe un training, no? Korekto. Dus tin opshon, pero berdat e fenómeno di kambia kaba e budget na fin di aña ta konosí. Ta alto. Awor, un pregunta na boso nan dos. Tema tin riba ki tópiko abo a desaroyá bo mes den 2025? Den 2025, ama, lo kual mi gusta i semper mi gusta deal ku e mens, e persona. Dus ami den tur trabou ku mi ta hasi, mi gusta observá mi koleganan, anto wak den ki área i kon mi por yuda nan. Anto esei pa mi ta un constant growth moment, paso tur dia mi ta mak mi algo nobo. Mi no por papia di un kaso resien ku a really touch me, pa mi pensa trobe manera bo sa. There's always a human side to everything i bo no ta komprendé òf ta difísil pa bo tin komprenshon pa un situashon si bo no tuma tempu pa sinti ku e persona, anto gewoon skuch'é. Anto tin biaha, dat esei mi a mi a ondervind último ku e solushon ta asina like right there. Pero before that, nos dos otro manera like, where is it? Unda ta? Unda Yes, ta? unda Pero ta? Mi ta kere esei pa mi ta mi constant growth, constant. Esei asina mi ta zorg pa mi semper keda krese door di interact ku hende, anto manera ora ku ta pa mi sa ku kaba ta un growth moment, siña di otro hende na perspektiva nan, e ta kon duna ami konfirmashon tambe whether whatever I was thinking, is it logical or not? Bo sa, pasobra ya mi por tin e monologo ku mi mes, pero mi por kontestá mi mes tampoko. Gisling, riba ki tópiko abo a desaroyá bo mes den 2025? Den 2025 mi a amplia mi portfolio, dus e tipo di proyektonan ku mi ta hasi, m'a bai riba un tema kompletamente nobo pa mi i no solamente oppervlakte, pero m'a bai de diepte in. Dus sinti mi tambe na momento hopi inkonfortabel den temanan ku bo ta haya riba bo bo ta yo. Pero tambe tumando komo challenge di bisa, ok, e no ta un tema konosí, mi sa sierto aspekto, pero ban sinta ku esnan ku ta van de inhoud, anto manera nos ta bisa un rato, let me pick your brain. Abo mag di pick di mi, ami ta pick di bo, anto kon nos ta hinka e proyekto aki den otro. Dus pa mi un challenge, komo ta bisa, algo nobo, algo otro, i esei sigur a hasi mi 2025 atrobe un aña mi ta kere inolvidabel. Yes. I tin planes nan ainda pa novèmber ku desèmber? Sierto tópikonan? Besides loke nos ta hasiendo awor aki, bo bisa esei pa mi ta algo ku semper m'a ke hasi ambisier. Mi gusta share ku hende mi eksperensia, mi knowledge. Mi ta kere dus den e último siman di aña ku ainda ku tin, esei ta bai ta definitely un high topic di mi. I mi ta bezig ku un, dos, tres otro proyekto chikitu in die richting tambe pa share knowledge ku eksperensia ku not only mi peers nan, pero anyone ku mi enkontrá. den bida. I just I just love that. Si. Ok, nice. No, i pa mi serando e aña semper ta un momento pa konkretisá e puntonan di reflekshon. Ami semper tur aña tin un dialogo ku mi mes den kiko ta e proyektonan òf e doelennan konkret ku mi ta stel op pa e siguiente aña. Si e aña aki trobe dor di reflekshoná nos ta wak proyektonan nobo, challengenan nobo i mi ta kere awor e ta bira un samenvatting di oke si nos pone un liña akinan kiko ta e next ku lo ta bira den e parti di kresementu. Dus sigur pa e komende weken ta momentonan di di kano rato ban di lamá, buska naturalesa, Reshape bek, reshape focus riba bek djele. i Yes. konkretisá loke ta bira dus e pasonan pa binti 26. Ja. Mi kier a djis añadí na esei ku ta bini pa pa ami mes konkluí ku e ta importante ku there's always room for improvement, room for growth. Anto esei semper ta wanta e portanan habrí pa mi pa mi por move forward y no djis konformá mi mes oke ta bon asina no. Sí. I tambe pa den e kader di HR e ta importante pa wak kiko ta e vishonnan i e mishonnan ku tin den bo kompania pero abo mes personal pa ku 2026 i restrukturá bo mesun kamindanan pa yega bek i semper keda siña. Nos no limitá bo mes komo HR tampoko ni komo project manager pa bo siña mas. Nos semper ta open, en bes palabra open ta bin bek, pa siña i keda sigui siña. Sigur. I si bo ta bai bek na loke nos ta papia, vakatura, challengesnan ku tin, esaki ta e parti importante, no? E ta e ta great ku nos tur tin trabou, ku nos por develop nos mes, Pero e no mester bira algo statis, e mester ta algo ku ta bisa he dia maña mi a siña algo nobo, mi a bai un stap mas dilanti. Den kiko e stap ei por ta ainda nos no por definí, pero pa at least nos bisa ok, nos ta up to un next challenge. Yes. Alright. Timothy, danki pa bo perspectivenan di awe. Ghislaine, danki pa bo perspectivenan di awe. Te ku un siguiente. E siman aki Giannis Group ta presenta dos vakatura interesante pa esnan buskando trabou. Ban wak esakinan. Giannis Group ta buskando un mixologist pa join nos team. Un persona ku ta domina su arte ku pashon pa sabor, presentashon i eksperensia. Nos ta buskando un profeshonal ku ta traha ku dedikashon, ku ta pone su toke personal den kada cocktail. Si bo ta kere den kalidat i ta traha pa krea momentonan memorabel, apliká awe i forma parti di nos ekipo eksklusivo. Giannis Group ta buskando un Integral Safety Manager pa fortalesé nos ekipo. Un lider ku ta pensa stratégiko, aktua ku responsabilidat i ta pone siguridat na promé lugar. Nos ta buskando un professional ku ta alerto, konfiabel i ku ta traha ku integridat den tur situashon. Si bo tin eksperensia den security i bo ta kla pa tuma un reto nobo di liderazgo, apliká awe! Forma parti di un ekipo ku ta traha pa protehá, guia i inspirá. Si abo ta un mixologist y of un Integral Security Manager, aplica awe mes na Giannis Group. Y asina aki nos yega na nos final di edicion di HR. Te cu nos siguiente edicion.